Primer cofre de evento acampada. Primer cofre. Basura. Pura basura, como lo que está hablando ese sujeto en la tele. Basura como el segundo cofre. Tercer cofre. Voy por el cuarto cofre, que está acá adentro. Recuerda que son 4 en este mapa. Cuarto cofre. Ahí está. 4 cofres, una camarita, un patito de goma, no estuvo malo, algo de algo. Adiós.